Muy buenas tardes, umuhingamo mwiza amados amigos y hermanos bakundwa nshuti na bene presentes data muri ngaha, y ministros abakozi b'Imana presentes. muri ngaha. Y ahora Ubu rero iremos turifuza al estudio bíblico de hoy domingo de Escuela Bíblica inyigisho za Bibiliya Dominical, zo kuw'Imana para el ku cual nyigisho za leemos Bibiliya. Ariyo mpamvu dusome en Primera de Samuel, muri Samweli wa mbere capítulo 16, versos igice cya 1. 16 umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Dijo Jehová a Samuel, Maze ¿hasta cuándo uhoraho llorarás abaza a Samweli Saúl, ati uzogeza hehe habiéndolo yo kuririra Sawuli, para que no sea rey? kandi namaze kwanka kwaba umwami w'Abisirayeli? Llena tu cuerno de aceite, Uzuza ihembe ryawe amavuta, te uhezuze enviaré a ngutume Isaí de Belén, kuri Isayi w'i porque de sus Betelehemu, hijos kuko me nironkeye provisto de rey. umwami mu bahungu biwe. Dijo Samuel, Samweli ¿cómo iré? arasiguza Si Saúl lo supiera, ati nogenda nte? me mataría. Erega Sawuli niyavyumva Jehová azonyica. respondió, Uhoraho Toma aramwishura contigo una becerra de la ati bacala, hitana inka y'ishashi ugende uvuge uti nje gushikanira Uhoraho ikimazi, uheze uhamagare y yo te enseñaré Isayi aze kuri ico kimazi, nanjye nzokwereka uko uzogenza, uzundobanurize amavuta. hizo pues Samuel como uzundobanuriza le fue. amavuta Hizo pues Samuel wonzokurangira. como le dijo Jehová. Nuko Samweli agenza nk'uko Uhoraho yamubwiye, Los aja i ancianos de la Betelehemu. ciudad salieron Aja a i recibirle Betelehemu, ashitseyo con miedo, abakuru y dijeron, b'igisagara baza "Es kumusanganira pacífico tu bahinda venida?" agashitsi, baramubaza Respondió, bati "Sí, mbega uzanwe n'amahoro?" vengo a ofrecer sacrificio ategome a Jehová. n'amahoro, nzanwe no gushikanira Uhoraho ikimazi. Nuko nimwiyeze muze tujane kuri ico kimazi. santificando Kandi él a yeza Isaí Isayi y a sus hijos, n'abahungu los biwe, llamó al sacrificio. abahamagara kuza kuri ico Y kimazi. aconteció que cuando ellos Nuko vinieron, bashitseyo él vio a Eliab abonye y dijo, Eliyabu aribwira "De cierto delante ati de nta Jehová gukekeranya está Uhoraho su ungido." agira yimikisha Yehova amavuta respondió nguyu Samuel, imbere yiwe. Ariko Uhoraho mires su abarira parecer, Samweli ati ntaco ni a la grandeza uraba ishusho yiwe canke de su ikireho estatura, ciwe, porque yo kuko lo desecho, ntamushimye. porque Jehová no mira Erega jewe sindaba lo que mira el hombre, nk'uko abantu baraba, pues el hombre mira lo que kuko está abantu baraba delante de sus ku ojos, rukoba gusa, pero Jehová mira ariko jewe el Uhoraho corazón. ndaba mu mutima. Entonces llamó Maze Isaí a Isayi ahamagara Abinadabu, Abinadab, maze Isayi ahamagara Abinadabu amwereka Samweli. el cual dijo, Samweli "Tampoco aravuga este ati n'uyu ha nyene escogido Jehová." Uhoraho siwe Hizo yatoranije. luego pasar Isayi a arongera amwereka Shama, y dijo, nawe nyene "Tampoco este Samweli ha elegido Jehová aravuga ateka n'uyu nawe Uhoraho siwe yatoranije. suyos Nuko delante de Isayi Samuel." yerekana indwi mu Samuel bahungu dijo biwe a ngo Isayi, Samweli No, abarabe. Samweli elegido abarira estos. Isayi ati abasiba Jehová no Uhoraho elegido estos. yatoranije. entonces dijo Samuel, Maze Isaí, Samweli abaza Isayi "¿Son estos ati todos mbega tus hijos?" abana bawe bose Y nabo? respondió, Aramwishura "Queda aún el menor, ati hasigaye umuhererezi. apacienta las ovejas." Ariko rero Dijo ariko Samuel, ariko re- Isayi, ariko ari ku ntama. "Porque Nuko no Samweli sentaremos aramubarira en la mesa ati tuma hasta uja que venga kumuhamagara, aquí." kuko tutari bwicare ngo turye Y ataraza. envió, pues, Nuko por él, nuko y le hizo entrar, nuko atuma uja y era rubio, kumuzana, hermoso de ojos, kandi yari y umuhungu de buen w'inzobe parecer. w'amaso meza Entonces Jehová w'umunyakaranga. dijo, Maze "Levántate Uhoraho aravuga y úngelo, ati va hasi porque umusuke este kw'amavuta, es." kuko wa wundi ari Y uyu. Samuel tomó el Nuko cuerno del Samweli aceite, aca yabira lo rya vio en hembe medio de sus ry'amavuta hermanos, y ayamusukako. desde aquel día Bakuru en be adelante, el bamukikije. Espíritu de Jehová vino Kuva uwo sobre David. munsi mwe mu Uhoraho yamaza kuri Dawidi Luego akabushungu. Samuel Nuko Samweli se arahaguruka asubira i Rama. y el Espíritu de Jehová se apartó de Saúl,
muhoraho amaze kuva kuri sawuli imwemu mbi irungitswe n'uhoraho yama igenda imufata bwa gikange. Ikigwa cy'inyigisho za bibiliya ni dawidi umuhungu wa munani wa isayi asizwe kugira ngo abe umwami wa isirayeli. Mushobora gufata ibyicaro byanyu. Ni ingirakamaro cyane kumenya yuko dawidi yari umuntu afise umutima nk'uw'Imana yifuza, kandi yuko yari n'umuvugishwa, kandi mu yandi majambo yari afise integerabwenge zibiri zifatanye, conscience na subconscience bifatanye, biba bifatanye kumuvugishwa, kuko akanuye wewe ari ahumiri akanuye arashobora kubona, kuko subconscience yoyo ntigira imbibe. Iyo ibiremwa abantu baba bafise imbibe ibiremwa abantu bifise, kubw'ivyo we arashobora kubona mu bundi buringanire, agashobora kumva ijwi ry'Imana, kandi vyongeye agashobora no kubona Imana mu kwigaragaza kwayo, ndetse n'abamarayika akabona n'abamarayika. vyongeye ibyanditswe biravuga yuko uhoraho umwami atazigera akora ikintu na kimwe atibiye akabanga abasavyi bayo, abavugishwa nayo, abavugishwa. Amose igice cya 3 umurongo w'indwi. vyongeye muri Zakariya igice cy'indwi umurongo wa 11 kugeza kwa 12 haravuga hati, ariko banka kumva, Isirayeli yase kumva Imana. Mbega ni gute Imana ivuga? Yari kirabwira Isirayeli kugira Isirayeli yumve Imana. Igice cy'indwi umurongo wa 11 ukabandanya haravuga hati, ariko banka kumva, bantera ibitugu, biziba amatwi ngo boye kumva, mbere bikomantaga imitima imera nk'isare, ngo boye kumva ibyagezwe n'amajambo uhoraho nyene ingabo yarungitse muri mpemu wiwe, ayavugira mu bavugishwa nawe ba kera. Nicyo catumye uburake buhambaye buva kuhoraho nyene ingabo. Aha hariho uburyo ubw'Imana yavugisha ry'Abaheburayo, yavuga biciye muri mpemu wayo, biciye mu bavugishwa, kuko ijambo riza kubavugishwa, kuko uhoraho umwami yacazagera ko atibiye akabanga abasavyi bayo, abavugishwa nayo. Kubw'ivyo irabarungika bafise integerabwenge zibiri zifatanye, kugira ngo bashobore kumva, kugira bashobore kumva Imana, nuko gutyo bashobore gutangaza ivyo Imana iba yavuze, bakabibwira abantu baba bari mu isezerano riba rihwanye n'ico gihe. Isirayeli yari munsi y'isezerano ry'ivyagezwe. Nuko rero Isirayeli yaravuye ku Mana, kandi turabona yuko Dawidi atari gusa umwami, ahubwo yari n'umuvugishwa, kandi mu yandi majambo Imana yaramuvugisha, Imana yaramurongora, kandi Imana yaramukosora, kugira ngo gutyo Imana yaramutoranije kugira ngo abe umwami mu kibanza cya Sawuli. Kandi Dawidi yari umuhungu wa munani wa Isayi, yari yaravukiye i Betelehemu y'Iyudaya, kubera yuko i Betelehemu niho Kristo yavukiye. Nuko rero Dawidi yategerezwa nawe nyene kuvukira i Betelehemu, kandi Kristo Mesiya yavukiye
en la yari casa kuzovukira del pan mu nzu de Dios, y'imitsima y'imana ariyo betelehemu, porque Belén kuko betelehemu o significa icyo gisigura la casa bisigura del pan de inzu Dios. y'imitsima y'imana. Por eso, ku bw'ibyo Jesucristo yesu tenía que kirisito nacer yategerezwa en Belén kuvukira también, i porque betelehemu dijo, "Yo kuko soy el yaravuze pan ngo ndi de vida. umutsima w'ubugingo, El que come de este urya pan kuri uyu mutsima vivirá para siempre". azobaho ibihe bidashira. Y ahora rero encontramos turabona que David, yuko siendo el dawidi octavo kuba hijo yari de umwana wa Isaí, munani wa Isayi es figura ni ishusho n'urugero del rey rw'umwami venidero, yaragiye kuza descendiente del rey ukomoka David mu mwami dawidi para el tiempo mu postrero. gihe cy'iherezo. Tiene que ser ategerezwa judío, kuba ari umuyahudi, el rey venidero, y tiene que cumplir el ategerezwa tipo y figura gushyitsa ishusho n'urugero de David, rya dawidi, kuko dawidi ni ishusho n'urugero del Mesías príncipe bya que mesiya, vendrá umwami ari we azoza y que gobernará kandi gutyo sobre Israel, aganze isirayeli, sobre todas las aganze naciones. n'ibihugu byose. el rey kandi ni umwami, que restaurará umwami el reino azogarura ubwami, de Israel ubwami bwa isirayeli, y ocupará el nuko trono de gutyo David. afate Por lo intebe ya tanto, dawidi. Nuko rero es importante ni saber ingirakamaro cyane kumenya que David es yuko el dawidi hijo octavo yari umwana w'umunani wa Isayi asizwe kugira ngo abe umwami wa Isirayeli. Ahora, rero para el tiempo mu final, gihe cy'iherezo el octavo hijo umwana w'umunani de la monarquía ariho ariwe muri monarshi, del hijo de David mu bana ba Dawidi, aparecerá, umwana wa Dawidi y eso será ubwo azogaragara, la venida del kandi Hijo uko del kuzoba Hombre rukuza k'umwana w'umuntu tiempo final, mu gihe cy'iherezo, para reclamar kugira ngo gutyo hishuzwe el trono y el reino intebe de David, n'ubwami bwa Dawidi, y sentarse kugira ngo gutyo sobre el trono yicare de ku ntebe ya David, Dawidi, reinar aganze sobre Israel, aganze Isirayeli, sobre todas las aganze naciones, n'ibihugu byose. con capital Jerusalén, Yerusalemu ari mugwa mukuru, y kapitale, gobernar todo Israel, agace y nyamukuru azoba ari Isirayeli. todas las naciones Ibihugu byose que sean salvas bizokira durante la gran tribulación, bice mu mubabaro mwinshi, bikinjira mu bwami bwa Mesiya, y la paz amahoro y felicidad correrá n'umunezero bizokwira desde Jerusalén bivuye como un río. i Yerusalemu nk'uruzi, bitembe mu bihugu, atembe mu bihugu Ese byose. es el que traerá kandi paz y uwo niwe azozana amahoro ahoraho para Israel kuri Isirayeli y para todas las ndetse no naciones. ku bihugu byose. Por lo cual nuko rero queremos turifuza que aparezca yuko hogaragara aquel que está uwo representado en yashushanirijwe el octavo mu hijo mwana w'umunani de Isaí, wa Isayi, el cual será el ari ungido we como rey, azoba asizwe nk'umwami wa Isirayeli. y tiene que aparecer ategerezwa en este tiempo kugaragara muri kino gihe cy'iherezo. final. Los judíos Abayahudi están bo esperando baramurindiriye, el cristianismo. iyobokamana ry'abakristo nabo nyine baramurindiriye. Hay un misterio hariho secreto, ibanga, el secreto más ibanga grande de rikomeye toda la cyane muri Biblia Bibiliya está yose en riri la venida del mu Hijo del kuza Hombre k'umwana para el w'umuntu día ajya postrero, ku munsi w'iherezo, para kugira ngo hablarle a Israel abwire Isirayeli, y hablarle también byongeye al anabwire cristianismo iyobokamana ry'abakristu. cómo vendrá, niko utazoza, cuándo vendrá azoza ryari, y quién será. mbega azoba ari nde? Es el secreto. iryo ni Todo ibanga. eso está Ibyo dentro byose del séptimo sello biri indani mu kimatanijwe de cy'indwi, Apocalipsis mu capítulo 8 byahishuriwe igice cy'umunani, y kandi capítulo 10 no mu byahishuriwe de igice Apocalipsis. cy'icumi, igice El cy'icumi, libro igitabo que es como el libro aricyo del kimeze profeta nk'igitabo Daniel, cy'umuvugishwa el cual n'Imana también lo vi en Daniyeli. el capítulo 7 viniendo, byongeye tubona mu gice cy'indwi, aza los derechos, agafata uburenganzira bwo kuba umwami, los derechos uburenganzira de la vida eterna ku buzima buhoraho, kugira ngo
establecimiento del reino ashireho ubwami de David, la restauración ubwami del bwa reino de dawidi David, agarure ubwami bwa dawidi de la cual los discípulos de Jesucristo le ari preguntaron en bo los intumwa Hechos, za yesu zamubajije mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere babaza yesu ati mwami iki gihe nicyo ugira ugarukane ubwami bwa isirayeli muri kino gihe ati ibyo si ibyanyu ati mwebwe si ibyanyu kubimenya nosotros sí, nos toca saber porque estamos en el tiempo kuko para la restauración del ntituri reino. ntibari ariko mwebwe muremere kuko turi mu gihe cyo kugaruka kwa dawidi n'intebe ya dawidi icyo ni cyo cyizigiro kimwe gusa gihari ku ihanga ry'abaheburayo ndetse no ku biremwa abantu byose hatabaye icyo cyizigiro ubuzima nta cyizigiro nta kwiyumva ko waba ufise ubuzima bwoba ari ubwo gukora no gusinzira no kurya haheze imyaka runaka nuko mu nyuma bugapfa ubwo buzima ariko ivyo ubwo nibwo wari ubuzima ubuzima n'umwami niwe buzima ku biremwa abantu vyose kandi kumenya iryo banga ry'umwami integuro y'imana ihwanye n'igihe icyo umuntu aba ariko arabamwo iryo nihigwe n'umugisha ukomeye cyane kuko uba uri kurarakira ugushyurirwa kw'integuro y'imana kugira ngo ube indani mu nteguro y'imana namba ntubeho uri kurahakana ibyo imana ibika irakora ngaha ku isi ni ingirakamaro cyane kuba usobanukiwe umwana wa munani wa isayi asizwe nk'umwami wa isirayeli ni ishusho n'urugero bya mesiya umwami ariwe azokwishyuza yishyuze intebe n'ubwami bwa dawidi kandi azoshiraho ubwami bw'imana ngaha ku isi kuko ubwami bw'imana ngaha ku isi ni ubwami bwa dawidi kandi intebe yo ngaha ku isi y'imana ni intebe ya dawidi nuko rero ni ingirakamaro cyane kumenya ayo mabanga yose ayo mabanga yose ya bibiliya kugira ngo gutyo tube ntitube turi ko turanegura cyangwa duhakana ibiriko biraba mu nteguro y'imana harakenewe kumenya Dios es el rey del universo y que estamos aquí yuko turi ngaha con y por un nka propósito ndetse dufise ihangiro divino. ihangiro ry'imana No estamos aquí turi ngaha para perder el tiempo. ntituri ngaha kugira ngo dutakaze umwanya turi hano Para entrar a un programa kugira divino ngo twinjire mu nteguro que y'imana nos llevará ariyo a la vida eterna, izotujana ku buzima buhoraho para nunca kugira ngo namba morir. ntituzokongere gupfa Por lo tanto, nuko rero es importante que estemos ni ingirakamaro alerta, ko tuba tugavye turyamiye amajanja porque kubera yuko va a ser revelado hagiye guhishurwa el octavo hijo umwana w'umunani de Isaí, wa Isayi tipificado en ari we David. ashushanya Dawidi yashushanyirijwe muri Dawidi Y los judíos lo van a recibir. kandi abayahudi bo bazomwakira Pero ¿de dónde saldrá? ariko azova hehe azokomoka hehe Eso lo vamos a ver algún día. ivyo umunsi umwe tuzobibona Veamos aquí, Primera de Crónicas, mu capítulo ngoma za 29, mbere igice cya 29 versos 22 en adelante dice, Primera de Crónicas, capítulo 29, versos 29 umurongo 22 en adelante. 22 ukabandanya haravuga hati Comieron y bebieron delante de Jehová aquel día
uwo munsi bararya baranywa bari imbere y'uhoraho bafise akanyamuneza kenshi, maze bongera kwimika salomo umuhungu wa dawidi ubugira kabiri ngo abe umwami. bamurobanuza amavuta imbere y'uhoraho ngo abe segaba, na sadoki ngo abe umuherezi. nuko salomo avyagira ku ntebe y'ubwami ishinzwe n'uhoraho, ari umwami mu gishingo ca se dawidi. Mbega niyihe ntebe ya dawidi? niyihe intebe salomo yicayeko? ni intebe ya dawidi, ni intebe ya se dawidi. haravuga yuko iyo yari intebe, iyo yari intebe y'imana, intebe y'ubwami bw'imana. ni ukuvuga ngo intebe yo ngaha ku isi y'imana ni intebe ya dawidi. ndetse ubwami bw'imana bwo ngaha ku isi, ubwami bw'imana bwo ngaha ku isi ubwami bwa dawidi. ku bw'ivyo abayahudi bo barabaza ati ugira ugarure ubwami bw'imana muri kino gihe. baramubaza kuko ubwami bwa isirayeli cyangwa ubwami bwa dawidi n'ubwami bw'imana bwo ngaha ku isi, kandi intebe ya dawidi ni intebe y'imana yo ngaha ku isi, ariyo ihura neza n'intebe yo mu ijuru y'imana, ese n'ubwami bwo mu ijuru bw'imana. ibishushanyo ubwami bwo mu ijuru bw'imana ni intebe ya dawidi, ubwami bwa dawidi. byoroshye cyane nk'uko. kandi hazobaho umuhungu wa munani wa Isayi. ni ukuvuga ngo hazoba umwana w'umunani wa Isayi, ari we ashushanya muri dawidi. dawidi umukundwa. betelehemu y'iyudaya, inzu y'imitsima y'imana. iyobokamana ry'abakristo bararindiriye ukuza k'umwami. bo bazomubona ubwa mbere, azozira ubwa mbere ishengero, nuko mu nyuma azire abayahudi, kuko inzu y'imitsima y'imana ni kristo, umutsima w'imana, kuko yaravuze ngo ndi umutsima w'ubugingo. ari mu ishengero, ariyo nzu y'imana yo mu buryo bwo mu mpwemu, inzu yo mu isezerano rishasha, inzu yo mu isezerano rishasha. nuko rero iyobokamana ry'abakristo ritegerezwa gukingura amaso, kubera yuko ukuza k'umwami kuzoshitswa bwa mbere hagati mu ishingiro ry'umwami Yesu Kristo, ariyo ngoro, ingoro y'imana yo mu buryo bwo mu mpwemu. kandi iyo ni inzu y'imitsima, y'umutsima w'ubugingo, kuko Kristo n'ishengero ryiwe ni kimwe, ni umubiri w'ibanga wa Kristo, ishengero ryiwe. abo nibo bari munsi y'isezerano rishasha, isezerano rishasha. nuko mu nyuma azihishurira ihanga ry'abaheburayo rizobona ukuza k'umwami mu ishengero ryiwe. bo bazovuga ati uyu niwe twebwe twari turindiriye. bo bazomwakira mu nyuma, azokwinjira, hazokwinjira ikiringo cy'ubwami aricyo kigenewe abayahudi, uko gusobekerana kw'ibiringo, ikiringo cy'ubwami kisobekerana n'ikiringo cy'ubuntu. byoroshye cyane nk'uko, ariko iryo ni ibanga rikomeye cyane mu mabanga yose, ariryo ryagumye rimatanijwe kugeza uwo mwanya, aho
imana izoryugurura nuko ikamenyekanisha iryo banga ry'ukuza k'umwami, ukuza k'umwana w'umuntu muri kino gihe cy'iherezo, azi ishengero ryiwe, nuko mu nyuma azirihanga iry'abaheburayo. Nuko rero haje igihe cyo kwitegura ku iyobokamana ry'abakristo, byongeye no ku bayahudi bo bagiye bitegurira ukuza k'umwami, ukuza k'umwami wa Isirayeli, ukuza aribyo Dawidi ari ishusho n'urugero nk'umwana w'umunani wa Isayi. Mwibuke yuko Kristo yavuze mu Byahishuriwe igice cya 22 umurongo wa 16, Kristo muri mpwemu yera niwe yavuze igitabo cy'ibyahishuriwe. Ibyo buri gihe yaravuga ngo mpwemu aravuga ibintu runaka, mpwemu aravuga, mpwemu n'umugeni baravuga, kuko ishengero itegerezwa gusubiramwo ibyo Kristo muri mpwemu yera aba ariko aravuga, anavugira mu ishengero ryiwe. Igice cya 22 umurongo wa 16 haravuga hati, yewe Yesu numye umumarayika wanje gushingira intahe mwebwe ivyo kubw'amashengero. Ni jewe munago wo ku gishitsi ca Dawidi, ndi umwuzukuruza wiwe, kandi ikinyenyeri gicibibatsi cyo mu gaturuturu. Kandi mwe mubona wa mugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagare ati ngwino, kandi ufise inyota naze, ugomba niyakire amazi y'ubugingo ku buntu. Ngaha turashobora kubona yuko Kristo ari umunago wo ku gishitsi ca Dawidi, niwe mwana wa Dawidi. Kandi ku munsi w'iherezo harasezeraniwe ukwigaragaza k'umwana w'umuntu hagati mu iyobokamana ry'abakristo, nuko mu nyuma no mu bayahudi. Kandi uko nukuza k'umwami aje mu gihe cy'iherezo. Hari ibanga rikomeye cyane hano. Mwibuke yuko Kristo buri gihe we yavuga ati umwana w'umuntu, nuko nk'umwana w'umuntu iyo titere ihwanye igenewe umuvugishwa, icyo cyitiriro. Ariko rero nk'umuvugishwa, Kristo ashushanya umwana w'umuntu, kandi isezerano ni uko umwana w'umuntu azoza mu gicu azananye n'abamarayika biwe, kugira ngo ahamagare ndetse anegeranye abatoranijwe bo mu ihanga ry'abaheburayo, ari byo 144 by'abatoranijwe, 12 bya buri muryango. Ariko bwa mbere araza akigaragaza mu ishengero ryiwe muri kino gihe cy'iherezo. Iyobokamana ry'abakristo ritegerezwa kuba ryiteguye, kugira ngo ryiteguriye icyo kintu. Ndetse n'abayahudi nabo nyene vyongeye bategerezwa kuba biteguye, kugira ngo uwo mugisha wukoza k'umwana w'umuntu ashobore kwigaragaza, nuko gutyo bashobore kwakira imigisha ije mu mwana w'umuntu aje ku biremwa abantu muri kino gihe cy'iherezo. Umwana wa munani wa Isayi asizwe nk'umwami wa Isirayeli. Icyo nicyo cyabaye ikigwa cy'inyigisho za Bibiliya uwo munsi ku w'Imana w'inyigisho za Bibiliya hano mw'ihema rinini Karpa Katedrale,
ndetse nabo bose bihuje con esta transmisión bihuje na rino tumatumanako biciye kuri satelite canke biciye no kuri interinete. Israel está esperando Isirayeli irarindiriye al Hijo de David, irindiriye umwana wa Dawidi, Mesías Brisa, Mesiya umwami, está esperando un hombre, kandi bararindiriye umugabo, un profeta, umuvugishwa en el cual se cumplan ari we muri we esas profecías. hashikirizwa ubwo Eso es lo que está buvugishwa. esperando Israel. Uwo niwo Isirayeli irindiriye. El Dawidi octavo hijo de Isaí, umwana wa munani wa Isayi ungido como rey de asizwe Israel. Este ha kuba sido umwami wa Isirayeli. el tema de Icyo nuestra escuela nicyo bíblica. cyabaye ikigwa cy'inyigisho za Bibiliya z'uyu munsi ku w'Imana tariki 19 z'ukwa kabiri mu 2017. Continúen pasando una Mubandanye tarde mugira umuhingamo wuzuye imigisha ya Kristo, nuestro Salvador. umucunguzi wacu. Dejo con ustedes Ndasiga hamwe namwe al reverendo José Revera Yosefu Benjamin Peresi continuación. kugira ngo abandanye. Dios le bendiga y les guarde. Ese Imana yubahezagera kandi ikabarinda mwebwe mwese. Mubandanye mugira umuhingamo wuzuye imigisha ya Kristo, Salvador. umucunguzi wacu.